Sudağa geldim de, doqsanıncı senesi, soñ doqsanıncı senesi gazet çıqarayım, iç olmadım rus gazetinde bir köşecik beriñiz diye geldim, istemediler. 92-de men endi Uriye Edemovanen beraber Aqmescitte çalışır edim, onıñ bölüginde. O komitete bardım, o komitette ne Çolakov, Sergo Çolakov, hapıshorlı. Men dedim, böyle-böyle, Sergo, men Sudaqta gazet çıqarmaya isteyim. Aysa yür, dedi, verdiler bize o izini, dedi. Men aldım o izini, dedi, yür, kittik, dedi. Şimdi kiteyik Sudağa. Yahşı, dedim, vardım, ariza yazdım. Gazet çıqtı, bir-eki kün çıqqan soñ bir Marışke telefon açtı maña, Eto, dey, na kakom yazıke, dey, vıhodit tretya stranitsa naşey russkoy gazetı, dey. Soñ öylece o Marışkeniñ savabınen Sudaq sesini ayrı çıqarmaya mecbur olduq, yahşı oldı da.